Ndeq tahen. Pewal. Puter truk. Uleq be, uleq, uleq. Au ya petek alat nih. Aruan truk. Aro taekan alat ni mbe truk no ya. Uleq wah uleq. Taekan alat ni mbe truk no yo. Taekan alat weh. Mas. Cik. Ya, jalan semeton. Masa sih satu kampung bisa ribut semeton? Ih, bikin malu aja deh. Masa Azia Musik datang di Anjani disambut dengan keributan? Ndak cocok. AM Studio gimana? Tesuruh uleq. Dede suruh uleq inaq. Pikir-pikir gamaq ariq ngoneq-ngoneq mele merariq. 2 taun due balen gamaq ariq kamu bilin aku. Ngoneq-ngoneq gamaq ariq maraq idap dengan.